nawang né picain Betara, né kamping dimang bungut, ada bungut di sisi orang. Ugan ci pules, udah apa ke tengah bungut di sisi nak kan? Ya. Karena istri saya, Dok. Tenang, Pak, isinya sudah keluar ketuban, udah ketuban, lalu Sang Jagur Manik, Sang Manis Suratmo, Sang Gaul Pato, Sang Guru Wikramo. Kenal sih ya itu? Sing. Ada yang cilegu aja. Eh, lihat, gondrong, lihat. Wah, luar biasa. Calonarang. Ada nak nyandén cang itu ben puané mau kremasi, nah. Wih, suksma, penabuh. Wih, ini mau Calonarang tepat waktu mulai jam 8. Sesuunan dari mau. Jam 12. Mara ngawit, wih, lengkap. WC misi dua, macet sih. Pang pat kanti ke WC. Kondén mara bangun, kondén mulai ini sesuunan, bin pules, bin bangun, kondén mulai sesuunan, bin pules. Tapi luar biasa semangat, rasa bakti semeton titiang wénten ring Sambian luar biasa. Nija ngalih kéné guminé luwih. Parkir bedlok. Misi mendaki menék. Nah, pidan mula ngalih Betara mula kéto sing cara jani diajeng pura langsung ngrerén pidan nak parkir joh dija-dija alih purané kéto. Jaman jani kan jaman canggih, jaman manjang, pura pun bisa dalam genggaman. Magenah nawang Besakih, klik Mbah Google tepuk Besakih. Magenah nawang Kawitan, klik Mbah Google nawang Kawitan. Magenah nawang leluhur, klik, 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 klik. Ada peteng sing nawang leluhur. Karena jadi campah-campah ya, mana? Magenah nang orang melajah kebatinan pelih agulikan, yén sing stres pasti buduh-buduhan tiang. gitu. Cak keluarga stres. Ajak tangkil kerauhan selingkuhan, panaké kan nak kerauhan, "Bapak!" Jepit pintu. Zaman jani, orang yang berpikir ngajak panaké jani ajak ke pura sing nyak. Terus kadung pengisi HP di mana? Ke pura yuk. Pura mana, Pak? Pura Dalem. Kenapa harus Pura Dalem, Pak? Tangkil. Ada apa di sana? Ada betara. Sini juga ada betara di HP-nya adik. Ha, yang betara jani ngalih Pura Dalem, tinggal ngalih Pura Dalem, klik langsung tepuk Pura Dalem. Sing perlu koné ke pura, Tuhan ada di mana-mana. Kéto koné. Tapi yén iraga hidup di Bali, sing ada Tuhan di mana-mana, dija ja purané, ditu kan ada betara, maka ditulah iraga diajarkan bareng tangkil ring ajeng Ida Betara melalui proses puja wali, ngaturang bakti sareng sami. Pang sing ilang budaya leluhuré. Ajak panak ke Pura Dalem, ipuan itu, "Ayo Pura Dalem," paksa. Kan di Pura Dalem nepukin patung rangda. "Patung apa itu, Pak?" "Rangda." "Kenapa dia nyelep? Lapar ya?" "Ya, memang rangda begitu." "Kenapa nyelip matanya, Pak?" "Lagi ada masalah." "Oh, sama kayak Bapak ya." "Mungkin Bapak kan sering nyelip, pasti ada masalah." Panak jani nak kéweh. Pelih ben ngorin, pelih tadi. Beneh ben ngorin, korin karuan, beneh tampingan. Karena jelema jani sing ada cara pidan. Yén pidan jelema di cenik inget, udah ke cenik-cenik, bangun nasi mapakpak. A, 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 am. Amah. Sisan bungut iragané amah. Bakal leboh. Cicing kita masuk. Wuk, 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 wik. Duit boh. Kurenan kita masih asal ngang sedang ngerok. Kecuin bungut. Pasti boh. Minjem duit kurenan di umahné jeg sai uyut doang. Jeg pasti rem ika kecuin kapa-kapa. Adané kuangan pos. Yén kanti kurenan jumah uyut, berarti pos iragané bakal aba ka pisaga. Kurenan jumah kapah maan pos bedidi. Makanya sai-sailah ngecuin bibih kurenan. Itu ciri tuh. Kurenan jangé nak uyut, uyut ya berarti pas mangkapa. Makanya stok pasti bedik jelepang di kulkas itu anggon és. Sesep apa-apa. Mencoba jadi nak kéweh. Abo bini ki yang ayah diki ngajak nyama. Ditompél, ditompél, jelema aku gedé. Mangku jadi aja. Oke. Ibu saking napi paduan suara napi niki? Paduan suara Dharma Wanita Persatuan. Wih, nggih, kinyuk-kinyuk nggih, nyuk. Main karet koné pakpak. Ban montor di pakpak. Langsung keluar. Ini bibir ngoyong nih, dia sesep ini kan. Sambilan yang nawang. Bel, ayo Bel, ada bang. Ring penabuh sangat mengerti. Ada? Tapi ya, griya anyar, griya artinya rumah, anyar artinya baru, rumah baru. Nah, begitulah. Griya anyar, weh hebat, Gianyar. Ring Segong Gianyar, galah dan waktu kami persilakan untuk nabuh pependetan. Siap makan. Aman tompel. Cing. Lihat, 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 lihat. Amat tukang sound system ya. Jeneng ci bejelék, bé munyin ca uyak yé. Bejelék, idup, bé. Bener belia sing mani main, serem jeneng ci kegeliak aé. Liak sané wénten ring Giri Sabian. Liak sané wénten ring Seguan. Ring Bang. Ring. Cén Bang, cén. Ijo Bang, eh. Ijo. Tuh. Liak, liak ada di Bang. Di Gigi. Beda pandai iki. Berapa itu? Ayo, apa sakit dong? Di Bang, di Gigit. Di Gianyar, di Pasalem, di Seronggo, Abian Basi, dan sekitarnya. Marilah kita jaga persatuan dan kesatuan. Udah, ya. Semua Cimahi lihat. Eh, nyaman sih lihat. Gajung-majung masih gumi kéné, gumi tenget. Iya. Kadén ci alun ada di liak, kadén ci yan saya ada liak, kadén ci tenget gumi Bali, eh. Selalu liak tuh dipitnah, oh. Fitnah liak, eh. Dadong cang besuun mulung liak. Ini suwe deh. Frustasi. Iya, deh. Murid sing ada main SPP. Malah murid 28 pidan sekonen Covid. Hah? Begitu Covid menurun, muridnya aja 14 kan. Sing ngidang ngaji tatap muka, daring murid. Udah gitu, anu? Mulai di kamar ada orang, "Ayo, sisya-sisya semua nengkleng." Terus semua membagikan link Zoom pin. Liak uling di kamar, ada sing kesetel jadi. Terus ada? Nengkleng, nyelier, seledet, pong, angkat, nyelep, layah nyelep. Sing nu ngamah template. Makanya jiawak-awak bagian nih. Nggih. Gumi Sampiang, nyén sing ngomong gumi Sampiang. Sampiang. Dija cing alih dini ke calon arang spektakuler, mau badai, misi banjar-banjaran, mula seken ajak banjar liuné. Ada anu banjar-banjaran tuh. Aruan liuné, dija cing alih nak lu mau kumis dini. Nggih. Lo beli-beli tuh, kali ini mau kumis. Ada pakaian dokter. Tapi masalah bapak di Bali ini sama keluarganya, ya, betul. Dia pakai bah itu. Sing ada keluarganya teko. Asal ngepuk cang balik ini, balik dangin Jumatannya ada. Mulai balik dangin ada nih. Lo rumahnya ada mati gara-gara minum kini, minum apa dan Baygon. Mau gitu ya? Mati kan di rumah sakit aja mati, begitu aja mulai keluarganya mulai punya. Oh. Mau bersih di balik dangin begitu teko layone. Seluk kolong mudik bakal. Berarti kan hidup yo sakti gimana? Sing kolong balik dangin. Ini cicing ini. Ngoto tuh nak gembel nih. Iya. Makanya ada balik dangin, balik dangin dalam Semangén. Semangén. Anggal orang semua angin nih betongos mayat anggal tuh wanyi. Oh, Semangén ada nih. Ini Semangén anggal semua angin gitu orang. Oh, berarti itu tongos semua nih. Iya, anggal yang ngeliat ada perlu sih dia ya dadong sih bener ada daring mulai cuma kita ngeliat. Memang bisa. Makanya sih belajar ngeliat saya perlu nunggu zaman sih ngeliat ngalih ke sentro saya perlu cuma Badau. Mun sing ke sétra berarti di Betara di sétra sing nglagain nyen to. Kan menutup lapangan pekerjaan to. Eh, ada mikro, ada makro. Mikro, yén juk tawang cang mi koper, mi gacoan, mi cét, tawang cang. Mi cét tuh. Apa tuh cang sing nawang? Tuh, nih, gening-geningan ya, apa, cang? Badannya besar, nih, gitu. Tangannya kecil. Kalau mengaum, yang lain pasti kabur. Durek, durek, durek. Eh, ini cicing, direk, direk. Durek itu kondom, bojok. Kondom tuh jajo. Oh, sih. Kondom tuh nak terhormat tuh. Iya. Sing ada kondom, HP nak bisa babak belur. Mulut tuh pelindung. Bukan pelindung, makanya lindung tuh harus mau kondom. Segitu babak belur ya. Belanja. Oh. Mak, apa gedé ya, boy? Mak, kalau gitu, gajian bagi yang kalian nasi belum, nak ke gimana, belum. Di rumah kita, kalau ada lemenan pedukun karang, ada lemenan semau. Iya, bu, ada nih, ada pohon. Pohon. Di tengah-tengah si ngoyong, yang dot si dadi apa? Ada lemenan dadi bojog, dadi bojog. Alih kajang Cleon. Oh, alih, alih kajang Cleon ini, DJ yang ngoyong, alih gitu. Cinta mana? Oh, maksud saya rahina kajang Cleon, pemapakan kajang Cleon, alih. Ini pemapak apa? Hari Kemis, eh. Hah, sebelum. Oh, yang hari Kemis nih. Oh, iya, kajang Cleon hari Jumat, hari Rabu dah kajang Cleon. Adi ruwet di Cina. Alih ke pokoknya. Nah, pokokné Bapak Kajeng Kliwon, bin mani né Kajeng Kliwon. Jani né. Oh, jani. Bin mani kan Purnama. Sing. Bin mani sing ada cang bin mani. Oh, misalné mani Kajeng Kliwon. Purnama mani, dia sidang né kiri ya. Tidak Purnama. Ini. Ini minjap né semeng. Dia orang sing semeng. Bujang kuda né. Né, bo akalé cing limo paling dari limo. Tawang ci ukuran madan semeng né. Apa? Yén Indonesia semeng né jam 12 lewat bedik terus semeng to. Yén Bali to yén sing jam 6 sing semeng adané. Apa adané? Karena liu nak beli ngalih hari. Apa adané? Né jani né. Apa? Das lemah. Mula das lemah. Jadi tondén lemah, dina wajah kalau adané das lemah, tondén lemah. Semeng adané. Sing semeng. Semeng das semu ngremeng saru. Au. Nyak lah. Ngawang. Makanya kita ngalih tengah anu. Di antara dukun karang aja. Dukun karang aja ané madan hon. Hon. Tanggal dukun karang nang sikut sakat di Bali dukun karang jak bon pasti paling menghadap alih tongos di tengah-tengah. Begitu. Yang dot ci dadi bojog celak kan jadi ban busung majeng kelot ci kene nunas ring kuburan ide yang Dijit lepang. Dijit lo disore ci. Disore ci ya gitu. Sing bojog jadi kain-kain ci bayu. Ini celak di ini ini ini. Misan tange sing kadi nyelakang di song mara celepang dini kan bocor bojog ya. Ini. Misi sidang busung. Dot aja né sidang busung biasa celak né sedep. Nyongkok celak lo iya dot ci dadi bojog keluar lima ci. Oh, lima né kecil kepat. Ini kebat kan. Sing dedek keluar kebat kan. Oh, kebat né. Aduh, né. Sing jempol né. Ada mang incar kabar né mang dia. Sing nak bidan nak limancangnya nak luwung-luwung begitu. Kan tukang iki nyuh, kayang lima men celak paceno. Moning sisa apa ke mulih. Sing jadi luwung lima sidang dik. Awang né bicain betara né kamping limang bungut. Ada bungut di sisi orang. Bungut mula di sisi kan, ya bungut di tengah ini cing mah. Gitu bungut cing. Oh, bungut di sisi. Au. Bukan si pules udah apa ke tengah bungut di sisi nak ya. Ya. Gedé ini, gedé. Oh, berarti kenyang lima né. Kenyang lima yang dia ada coba kene yang lah. Ada video, ada video. Mah belum. Jadi lah kamu malu bangun toko. Ini kan. Sini tuh kamu. Agak aroma celep bodong mati. Ini kok pelajaran, pelajaran ngeliat penggawa. Bungut sing itu ditimpal, sing ngeliat. Ya mau sing gawe, yang lihat kenapa ngalih teng belek? Pang idang mati ngene madan kena, ane bengu pang dadi ni cang edot bengu, yang jelek pun dia ada sih berarti orang lihat sih. Pang ni jadi ada terus terus. Ni bakal sama pamit nah. Jadi gitu. Sepat saja. Sing idang sama dengan adi ni. Aroman tuh. Iya tuh belajar lihat tuh badai malu. Bon tuh cicil sepiteng bedak. Untung aja ngeliat bating. Ngetlot. Ngetlot ini. Iya dot tidak dibujuk munyi koek bos. Bujuk. Kaca ngorok keluar baru di pohon. Ternyata asmane kumat. Tuh, di mana dari bojog? Di bojog. Iya, dot tidak dicelek, gemal lima lagi. Blah, kene. Selaku busung dijit ki. Itu cing rok, cang rok, rok, rok. Udah yang tambah tuh ya. Oh, ngerok. Angkel di ranung, dia ranung sing ngerok. Di itu mungkin ranung. Kenapa gitu? Nah, tuh bisa sing nawang cara ranung, cing. Karena ranung mungkin yang mangilu aliran pang beda. Ini gitu. Kan misi jangar bon. Wow. Wow. Milu, milu. Sing gitu, demen nih bakal rago pemahaman rago di Bali kenapa ranung tuh misi. Karena tuh aksara pengunangan. Mungkin. Iya, aksara pengunangan apa kan iki? R. Oh, pengunang. Angkala gandeng nanang ke ngunang. Yuk hidung apa dari kipas angin ngunang ya. Ngunang ya. Seduh. Lo rumah cange tiap hari ngunang. Ingat. Oh, berarti ngeliat sekan dong. Setruk. Ngerodok bungut. Rodok pokokné pas malah. Dia keluar, dia mati dia. Ayo hidup sih. Hidup. Malah yang ada ke rumah sakit mati. Nah, kalau gitu, to aksara pangundang, to kalau nang ngarano to, to aksara pangundang. Singaraja. Apa Singaraja? Wong Singaraja berarti. Makanya itu pun ada orang belajar ya. Kéwala jani liu no liak pinau. Gitu. Angkala jani né sebenarnya liak té ilmu né bagus wangi. Angkala di Bali té nang ngejang di lontar té tengah-tengah jauh. Cina dua né ané madan pelajar. Usada. Usada. Ngisi pangiwa becino. Yén gua nak pangiwa jarang nanya ngajen, padahal pangiwa tu ngomong penengen. Ngomong, maksudnya? Di penengen isiné ditu ngajen ané madan luung. Pangiwa tu sesungguhnya sing ada jelék, ané jelék tu kan ané ngaba. Padahal cara dia yang dia boleh mancing apa kan? Bisa mati anak yang benar mancing apa, dadi yang mau ngelas empuk. Oh gitu. Au yang liak itu bahasa labo gisi kena jelema iri ati, basangné gedeg dogén, ngelah dendam, jeg dadi ya di madan penestian. Oh, berarti sing ada di liak. Di Ubud aku kelot kan? Di kampuan tuh. Itu mana di penestian, di dekat. Penestan tuh bojog. Ada bojog itu. Pakai lantang, nah kan itu. Penestan. To penestan, né penestian, desti, anruh, anerang, jano. Persis lu lihat. Oh, masalah itu. Dadong kan manu lihat cuma bilang. Main kan? Alih antara dukun karang. Tuh, bo, alih dukun karang, alih pon tengah-tengah, Mak. Tengah-tengah, oh. Alih nama mau mapak kajang kilo. Mapak kajang kilo. Udah lemah di ngatang. Berarti dari cicing dong gitu. Dari cicing, gulung di semer. Di tengah-tengah nak semer itu nyongkok kena. Wah! Langsung kena baru eget dong. Nek bungut sih. Ija ada dadong bisa malah help me, help me. Mana dong sana turis? Turis ini. Boknya putih. Langsung di sini. Nah, mula dua, nah, uban, nah, kalau saya, nah, dua, nah, anak si bangau, nah, si sing saya. Iya. Nanang ci. Saya nanang. Si saya. Gua orang ci ngepel nanang ci. Eh, ya nak dua tu orang ngepel tu pekerjaan rumah dia nak dua, uyung ci saja sing ya. Orang ci nyampat. Orang nyampat pekerjaan rumah tadi, dia ni duyo-duyo bau. Sing saya ada. Di sini kan. Nanang cang mudiang sing banyak. Mudiang orang ini. Linggih ini nang. Oh, itu jadi. Kemulan. Maksud sih kan? Nanang cang mati. Nah, ini kan deh. Covid. Ini bisa mati. Covid, bengsak mangkian tuh. Eh, benar Covid ini ya? Ajajan rumah sakit bidan. Hah? Tahun 2020 aku sedang serem Covid ini. Hah? Ajajan rumah sakit karena yo kena asma kan. Mana itu? Itu ke di rumah sakit, sing periksa ya dokter, astronot periksa. Ini astronot? Ini mau bronkos kukur tuh. Tuh, ada bagian SKPD. SKPD, APD, no. Apa APD? Swab dulu, swab. Apa itu swab? Eh, dia ini cunguh gitu. Celak, som cunguh nanang. Oh? Cuan nang gue nyelak. Cuan, kate lanang, no. Lo masuk senti lanang. Ulin som cunguh ngecelak kayak som di kelas. Begitu takonin calon, "Bagaimana, Pak, hasilnya?" "Besok baru ada hasil, paling lambat 2 hari lagi." Oh. Nah, mulih-mulih nanang ajak cang mulih nanang ke rumah, bang cang minum langsung bah. Oh, bang sare? Mati. Mati. Beliau oleh kuasa bulan itu HP nang, oh? Sak petang ini jam 5.30 sore, bung linggih di Kemulan. Oh, karena di Tabanan orang lanus, lanus. Petang bung linggih. Bung linggih. Mana gitu? Bin mana ini teka tukang ngalap nyawan tuh. Astronot tuh orang. Astronot tuh. Rumahnya Pak Cadeng mana? Di sana, samping warung itu. Oh? Cang di muka. Eh, Pak Sengap. Ngajang saking dinas kesehatan. Iya, iya, mriki, mriki. Jelek, Bu, Mas. Nah, nanti, Pak, yang aku surat untuk Bapak ini, gitu. Buka, buka, Mas, tenang, dos, Pak. Mana gitu? Di agak jauh dikit. Jauh, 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 yang ngoyong. Oh, bapaknya wénten, gitu. Dika di Merajan, Pak. Wah. Si orang sih nanya aja mau mati. Masih ada mau takon nang hidup apa mati? Gitu. Kan orang mati. Bapaknya wénten, dika di Merajan, Pak. Buka di jeneng tapi 30 menit belum. Jadi mau takon, Pak Sengap, kari suwe bapak ini ke lumayan, Pak. Sing tawang mimpinan kari memitis, sing tawang kan lumayan. Begitu kini petugasnya, dados yang mereka, gitu. Oh, dados, ya, apa, apa, pulang, Pak, agak jauh gede. Oke, oke, udah jauh, ada. Mending kan ke pintu Merajan jangan, gitu, gitu. Ada niki, ada niki, kan ke kamar tidur jangan itu. Gitu. Kayak tau mencelep ya kamu, tiba-tiba di tengah. Bapak ini dia nih, ikut meluran ini apa? Mau ikut ya? Longok ya mau. Sampun dan kari bapak. Kari kok ikut tak sini nih kari. Oh, ini ampura, Pak. Apa-apa, Pak, kagak dong. Hah? Ada surat niki. Mungkin kan bapaknya COVID, mestinya harus diisolasi langsung cang kebon. Kemudian? Mak kresek tekep cang kemulan. Tapi kemulan tekep, Ci. Nanang kamu tidak sini, ini kecok. Ini karena sebenarnya kan COVID ini kayak onyok, kayak kabel isolasi cang, onyok pasti COVID. Eh, lu melengah, Ci. Angkala kéto, Ci, ro nyayang nak dua, jadi di bos inu nak dua, gitu, kayak gitu ngomong. Makanya raga sayang, kenapa raga harus sayang nak dua? Apa? Karena nak dua tu kéweh hidup dia, karena lelima tugas nak dua. Mai. Iya, kadang ci alun ada di nak dua. Iya, gitu. Eh, lelima tugas apa sih? Ada ucapan sama metuakan. Ada. Tugas orang tua adalah melahirkan seorang anak. Dija nak Bali melahirkan? Di rumah sakit. Panak ci di rumah sakit lahir? Iya, rumah sakit, bidan, puskesmas. Panak cang di bandara lahir. Di bandara? Ajak cang ke rumah sakit, bidan begitu periksa jak perawat, tunggu sebentar di luar, nggih. Takonin cang dokter. Bagaimana istri saya, Dok? Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban, gitu, ketuban, lalu namanya. Maksudnya keluar air ketuban. Yéh nyom, getih, hari-hari. Oh, gitu. Itu papat tuh. Ada telu tuh. Iya. Getih, banyak, ya. Banyak. Banyak cang sama orang. Oh, gitu. Becing getih, cang jadi cang sing bisa. Banyak. Yéh nyom, getih, hari-hari, papat. Papat tuh. Papat nih, nyamo nih, angkala yang seroné masuk ke awak nih, ada nih imo kair, imo kair, ija air, iskabir. Aduh. Yén bo di awak ada Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Bo ci mati, idel ci di peduan atau di pemban, menik melesat, dadi ada madan Sang Jagor Manik, Sang Ane Suratmo, Sang Laut Pato, Sang Goro Wikramo. Kenal sih ya itu? Sing. Dia apa sih? Itu orang. Makanya gitu. Oh, gitu. Tuh, di madan sang metuakan. Nomor dua, ada gojang sang maweh bino jano. Ada. Tugas orang tua adalah memberikan makanan dan minuman yang sehat terhadap anak. Pang sing lekad panak kutang di bad-bad deh, lekad panak kutang di tong sampah, lekad panak kutang di madan WC. Apa karena gitu? Tadi gitu. Liu nak sing nawang. Apa karena? Proses pembuatan mempengaruhi siklus kelahiran. Maksudnya kan? Dija ja gaé si malu, ditu penyakit. Iya, demen ngaé di bad-bad deh. Di bad-bad nyakit. Iya, demen ngaé di WC. Bukan SMA, bukan SMP, di WC ngaé, di WC nyakit. Iya, demen ngaé di tukadé. Di tukadé nyakit. Demen ngaé di danu, di danu nyakit. Jadi danu sing ngidang ya dalem. Ngidang. Itu ngidang. Danu tempe. Wah, itu. Biasa ngidang. Boleh beli itu. Bebo. Ada akuarium. Bébék gitu. Apa ke, Mas? Lélé kan di sini jenggot gitu. Makanya tahu. Nomor dua, nomor tiga. Nomor dua ada ucapan sang maupadhyaya. Artinya? Tugas orang tua adalah memberikan pendidikan terhadap anak. Pang sing awakné gedé, otakné nol. Karena zaman jani beléna pola anak-anak yang bidan nak tamat sekolah diciptakan untuk terdidik. Iya, jadi? Yang jadi nak tamat sekolah diciptakan untuk pintar. Patut. Beléna. Patut. Ané terdidik, bo pasti pintar, ané pintar belum tentu terdidik. Angkal jadi étika kurang. Maksudnya? Nah, ini jadi kadén sindu medar nasi, pakai tamah, oh. Oh, pidan duang piring sama nasi jadi petang giga sama pakai. Makanya boleh bulas sing nyang, ah. Masa? Aduh, mana jam 11 tuh kadang kalau orang dia deh, bulas mah deh, mari ci masuk. Bapak ini nyenye sekali. Kita bi ngomong, kadang bahasanya jam macam sahabat, bulas, eh, gitu, gitu, dia. Sing dadi gitu. Oh, iya. Jangan nanti 12 tahun umur panak cang langsung bulas aja gitu. Oh, iya, Ji. Cang halus udah panak. Iya. Eh, rajah, bulas kok. Halo, gitu. Halo, coba orang deh, bulas gitu. Terus sampi panak cang. Tadi suruh sampi? Méméné pidan hepatitis, kan melahirkan panak pertama, terus dadi nyonyonin. Hah? Ini dokter Sumandri, kasih susu saja, gitu. Paling yang ke supermarket sing harus susu saja. Susu Bendera ada, susu Bengkung. Eh, maksudnya susu gen. Susu gen sing ada, Prenagen ada. Susu gen sing ada. Maksudnya susu. Susu apa dot, Ji? Oh, yén sing kocok sing didot nyidang. Tambang panak baru susu dot biasanya. Nah. Begitu, Pak. Minum susu aja, nggak ada susu aja. Ini susu apa aja kena cimli gitu. Ya, ya, susu ini yang paling mudah. Susu apa, Bli? Apa? Susu sampi. Boleh gitu? Boleh jadi sih terus sampi mana? Terus sampi ini? Aja ngomong deh, manus malu. Terus sampi. Iya, beli. Nah, to nyén pelih bungut panaké bungut pelih. Sing ci pelih meliang to. Ada cang. Yé, né cang berapa né ci? Yén bubur, ada madan bubur bayi untuk nyén. Untuk bayi. Man yén bubur ayam? Untuk cang. Berarti amah ci? Sudah bahasanya. Oh, untuk iya. Masalahnya? Saya udah mau nambah dakwaan bener-bener. Susu sampi untuk sampi gitu. Au. Tuh, yang ada di peken sih sampi orang belanja. Ya susu manusia, manusia aja menyonyo dah. Kalau ci pidan menyonyo sampai umur 2 tahun udah menyonyo dah. Ci sampai umur kuda menyonyo? 2 tahun suud. Saya sampai jani nu menyonyo. Eh, jago aja masih wabah dua dia gitu menyonyo. Nenu. Maksud cangé. Ada mini nyonyo. Tuh, ini ketiga. Oh, di mana ketiga? Kalau empat. Sang mangupapiyaya. Nomor 4 ada ucapan sang anyanga sekara. Artinya? Tugas orang tua adalah memberikan upacara terhadap anak. Nah, kalau di basang ada upacara magedong-gedongan. Cara busan mati. Mati. Enggak benar. Tapi enak. Oh, harus benar. Ah, kalau magedong-gedongan lekat ada upacara mendapatan, ada upacara mencorongan, kemudian ada mencorongan. Iya. Ada pada diri masing-masing manusia memiliki sifat memaling yang salah satunya disebut bajang colong. Colong. Au. Mana ngaé ngemaling? Au. Sing depak kumpul banyak. Sing ada nang anu, makanya mau maling kalah itu bukan promo sih. Begitu. Nomor 5 ada ucapan sang madulung urip ri kalaning baya. Apa? Tugas orang tua adalah memberikan, merasakan bahagia dan sakitnya anak. Angkala nak zaman pidan melahirkan panak, menggantung bok AKT. Iya, jadi? Iya, jadi nak melahirkan panak, menggantung sertifikat alemar. Maksudnya? Nah, iya nentuang kuasa jadi manusia bicara betara. Maksudnya? Nah, sakti nih, iya, betara. Nah, iya nentuang Pak Dokter, saya ingin anak saya lahir jam 11, tanggal 11, bulan 11, tahun 2011. Mani lekat panaké adané I Wayan Solas. Panak cangé begitu beda mbok cang di Sengguan, orang cang bantu melahirkan dia pas bidang. Hah? Lahiran nih pas jam 11, bulan 11, tanggal 11, tahun 2011. Jadi lekat panak cangé adané antik. Nyén? I Wayan Eka Dasa Kopoking Buana. Serem itu nggak ada? Nah, beda-beda tipis. Nah, zaman bidan alu-alu nggak ada? Iya. Kalau pada bapak ada nyén, kejar, kejir, kejut, kejor. Kelentang, kelending, kelendung, kelendong. Kutak, katik, kotek, kat. Ya, jago, jago. Lagian masih ngomongin luung nih. Apa? Apa orang jujur-jujur? Kutak, katik, kotek. Kat? Kata. Oh, katanya. Makanya gitu. Ya, dari zaman jadi kan lantang-lantang. Lantang sudah jangan main lantang sana tadi. Iya. I Putu Indira Nata Prawira Ningrat Ningsih Linglung Kusuma Dewi harum mewangi sepanjang hari. Mungkin dia cara baca. Ini aja ke banyak singkat. Ini ya? Tuin. Oh, tuin ada. Oh. Nih, bapak nih. Pak Tuin. Oh, mémé né? Mék Tuin. Mana dong, né? Dong Tuin. Né, Kak, né? Kak Tuin. Masalahnya apa? Kak Butuin. Be, Tuin sih misi Putu, Ben. Kak. Kak Tuin. Atau nyé ada ci Kak Tuin orang nyuruh. Oh, ci milu orang. Adalah gitu, adalah cerjani ci panawan. Iya. Kéngkén raga ada dini madan di Gunung Kawi. Di jone? Gunung Kawi. Boleh di Sapiang. Ceritané jadi bojog. Oh, ceritané jadi bojog, bisa bojog kan dia. Cerita. Oh, ceritané di Gunung Ada di Gunung Kawi ngiring mendekati sebuah margan bendésa ané madan Mergo Jaya. Mergo Jaya. Au. Oh, jadi ngiring bendésa. Yang kali jadi tangkil.